мы лечим мастит. Доярки выявляют, какая доля поражена у коровы мастит. И я ставлю вот магнитик, допустим, задний левый. Вавож ёросысь «Колос» возёсын та огъетсы миым усьтӥськиз ке но, ужан амалъёсъя пудоез возёнъя таӵеез быдэс Удмуртиын ӧвӧл. Тани со карусель, республикаын таӵе карусель ӧвӧл. Именно, во-первых, размерен, во-первых, функционалэн и производительностьсыя. Со ик учконо гидъёсъя, пуктӥм отчы микроклимат. Ачиз ни со шторка ӝутскасько, усьтӥсько. И комфорт. Скалъёс улэ понӥм сыӵе матрасъёс, бадьлян аръя дунъя чаклано ке, уже 10 000 скаллы быдэ только одӥг скал улэ матрас понэмын. Ваньмыз та пайдазэ возьматӥз ни. Туннэлы огъетысь гидъёсын шорлыдын котькуд скаллэсь 34 килограммен йӧл кыско. Сюдо ог кадь. Кормоцехын вань скалъёслы, «Колосын» соос 4000 котыр, одӥг кадь сиён суралто. Но мукет фермаосын 5-6 килограммлы ӧжытгес кыско. Ваньмыз со выль огъетын пудолы улыны кылдытэм луонлыкъёслы луыса, пусъё ӧнерчиос. Шапак соин ик лэсьтыны кутскизы эшшо одӥг комплекс. Туэ туж трос уж лэсьтэмын, где-то 270, 280 миллион ми отчы асьме прибыльысь понӥмы. Туннэ родильное отделение. План вал, что туэ усьтыны сое, но поставка оборудования тросэз ӝегаз, соин ми сое, наверно, тулыслыгес вуттомы. Вуоно арын ик вуыны кулэ ньыль выль гидъёс но, отчы вуж фермаосысь ог люкетсэ скалъёсты поттозы. Сюлмаськон пудо сиёнэн гинэ, «Колосын» уг тырмо музъемъёссы. Соин татын бадӟым саклык висъяло соослэн ӟечлыксылы, коньдонзэс уг жаляло муосты узырмытӥсь суретъёслы, 100 процент бусыосазы удобрениос ворто. Та музъем вырамы ми 12 сюрс вордыны быгатом шуыса малпаськомы. Скалмы милям али 3750 йыр, кайтал луоз 4000, ну, 4000 но ӝыны быгатом возьыны шуыса малпаськомы. Нош выль огъетсы ужаны кутскиз ке, татын гинэ кык комплексъёсын чакламъёсъя нуналаз 100 тонна йӧл люкаськоз. Но малпанъёс эшшо но бадӟымесьгес. 2027-тӥ арозь котькуд скал 15 сюрс килограмм йӧл сётыны кулэ. Лыдпус вормонтэм ӧвӧл, пусъё татын, умойгес ужано ӟеч выжы уськытон бордын. Борис Петров, Лена Слесарева, Василий Хохряков, «Иворъёс».